Tengo que ir a hablar con Xuan. Tengo que decir lo que pienso. Si un mozo me viene a hablar, no faltando a la razón, no te enfociques, no, que yo tengo que contestar. Pero a saber tú, galán, que si bien un atrevío, abástame el puño mío para apretar y el pasapán. No quiero llevar cadena ni que me des otra queja. Lo que no se quiere se deja. Anda, ve, que no me da pena. Y entonces siento la palabra igualdad, como una truena, como una orballada de palabras, como una rabasera de aire limpio para poder respirar. Mírome, miro vos. Dicís los vuesos nombres y siento les vuesas voces. Hola, me llamo Alba Llaneza. Vivo nuna casa en sin esquines, nin vértices afilaos, nin solombres que son búnker. Tengo la nevera famiada y un perro disidente. Beso al yobu toles noches, traigo playa nos playeros. Prefiero más bañame en ortigues que desmaquillame con yárimes. Esto ye to verdad. La sonrisa de ma, bailando entre mosques na cocina, sé que non diz verdad. Soy Esperanza Medina. Somos les nietes de les mulleres silenciosas, les que nun falaben por miedo, les que creyeron que tenían que estar en casa con la pata quebrada. Somos les hermanes, les madres y les fíes, de les que nun tienen voz, de les que nun saben que pueden tener voz, nun tenemos derecho a tal callaes. Hola, soy María Esther García López. Si preguntan por mí, dillos que me fui. Que me fui a la gueta de luz y resplandores. Que dejé la casa vacía de ilusiones. Si preguntan por mí, dillos que me fui. Que colgué en el perchero temblores y desvelos. Y pesillé las ventanas del recuerdo. Dillos que me fui. Que dejé el dolor cerrado en el armario del tiempo. Dillos que me fui al país del silencio, a escaecer los golpes y los lloros, a iluminar las tinieblas del invierno. Si preguntan por mí, dillos que llevo una maleta de lirios y petites y pasiones y desvelos y emociones. Si preguntan por mí, dillos que me fui a enterrar el miedo, que me fui a la orilla al mar a escribir en el sable un cuento. Si preguntan por mí, dillos que me fui hacia el alba de los sueños, dillos que me fui a la gueta al amor, a la gueta de un cantar y de un bolero. Si preguntan por mí, dillos que me fui, soy collacia del viento. Soy collacia del viento. Soy Esti Rubio. Semienta de eternidad. Frío intenso, abelugo del mio pensamiento. Nieve nos montes, blanca imagen refleja nos sus huellos azules, a golgoraes de ilusión. Piel de pita na cortina impresa del ser o nun ser.
muñeco de nieve, ñarí zanahoria, sonrisa dibujada en el riego del cielo, puedo leer el tu pensamiento, conselao del carámbano que cuelga del mío tellao, construyío de amor y sensibilidad gracias a ti, madre de la tierra donde habitan los nuestros sueños, padre del mío ser, ser de ilusiones puestas no que creemos. Somos aire en expansión cuando dejámonos dir como cometas en el universo. In memoriam, Josefa de la Cuesta, Teresa González, Victoria Pérez. Soy Mercedes García Amado. Les primeres mujeres mineres españoles contratáis en 1835 en la mina de Arnau. Escribo este poema con palabras de carbón, verticales como el pozo, desordenáis como la fila de mineros al alborá en los cantiles de Arnau. Cuenten que el vuelo fue monárquico una vegada, la llárima de zinc fue por eso y no por zarro del portón. Tres mujeres, tres, les sos miraes d'auga prendíes a les negres terlices del castillete. Acurrucaes seique, nun rincón del tallo y de les sos almes entornen el mundo y la vida y los párpagos pintadinos de carbón. Precinten la rume a muerte, dejándose llevar seliquín como un peche. Susana Sela. Así na somos. Estamos fechos de ausencias. Cachinos perdíos espardíos pel mundio que lleven el nuestro arume. Aunque sé que no sean ya conscientes de ello. Y así nos somos, como un planeta distante en el infinito, que España en milenta cachos que esnalen al devalu, hasta cayer incandescentes de la tierra. Así nos somos. Los restos de un naufragio que a modo fue encallando pasfacese milenta ausencias.